Hiăp Adai mă hră Markô 8, glông 27 truh 35. Yêsu tŏm ƀing juăt tui Ñu nao truh pơ dŭm plơi jĕ Kaisaria, kơđông prŏng ơi pơtao Philip. Rŏk jơlan, Yêsu tơña ƀing juăt tui Ñu hăng laĭ: Tui hloi arăng laĭ Kâo hlơi? Gơñu laĭ kơ Yêsu: Yôhan Pô Pơñŭ, đa laĭ Êlia, ƀing pơkŏn dơ̆ng laĭ ha čô amăng ƀing pô ba hiăp Adai. Yêsu tơña gơñu dơ̆ng: Samơ̆ gih laĭ Kâo hlơi? Pêtrô laĭ kơ Yêsu: Ih Pô Kristô. Hăng Yêsu khă gơñu anăm laĭ kơ hlơi ôh boh tơhnal kơ Ñu. Laih anŭn Yêsu pơphun pơtô gơñu: Ană Mơnuih amra añ lu kơ tơnap, khul ƀing tha hăng ƀing pô duah, tŏm ƀing nai prưh lui, pơdjai hĭ, laih tlâo hrơi amra tơgŭ hơdip. Tơlơi anŭn Yêsu laĭ rơđah mơtam. Pêtrô hơdui Yêsu pơ ñu, hăng hiăp kơ Yêsu. Samơ̆ Yêsu wir lăng ƀing juăt tui, hiăp kơ Pêtrô: Đuaĭ bĕ gah rŏng Kâo, Satan. Kơyuadah ih ƀu pơmĭn ôh tui tơlơi Khua Yang Adai, samơ̆ tui tơlơi mơnuih. Iâu ƀing ană plơi pla tŏm ƀing juăt tui, Yêsu laĭ kơ gơñu: Tơdah hlơi kiăng tui Kâo, lui bĕ ñu pô, glăm bĕ kyâo bơrơkal ñu pô, hăng tui Kâo. Kơyuadah hlơi kiăng pơtlaih tơlơi hơdip ñu pô, amra rơngiă hĭ. Hlơi pơrơngiă tơlơi hơdip ñu pô yua kơ Kâo, hăng yua kơ tơlơi mơak klă, amra pơtlaih gơ̆.